Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalámu aláikum. Duniyair mazé endilla bekar insán, begairot insán óito fare muúmikká nuaibóu. Óito fare duniyair mazé endilla bekar uggúa insán accíl. Itihásor mazé, itihásor fonnár mazé leká zaibóu de ken, Amerika endilla cúndoijja ekkán dec, foralika wala manúic, cé beggúne miliyóre endilla bañdor uggúare ekkán decór president banailó bóli. Afsús goríbou ek cómoi maincé. Ehón Amerikar mazé already afsús gorér de asé. Lak lak koror koror manúic Amerikar e bañdor itar hélaf ruthor mazé niliyóre sendha piya gorér de asé. Mogor itar dóil endilla begairot insán Allah tabarak wa taala duniyair mazé ar uggúa nodók, foida nógorók. Ekkán mesal fúno niya, uggúa zodi bañdororé zodi tuñí 1 kiló kela ar ek kultú de asé 1 miliyon thiañ zodi dileyó, bañdore dóil loibóu de kela, thiañ noloibóu. Mogor 1 koror thiañ loi de asé te hodún kela kini faitto. Kela tar adot kela. Yíayo Amerikar president Mister Trump endilla bekar insán de ken, fura duniyair maincé taré fiddi félaiye. Fura duniyair maincé taré fiddi félaiye. Australiaye fiddi félaiye, Canadaye fiddi félaiye, tarfore de asé ki bóli, France fiddi félaiye, Switzerland fiddi félaiye, zedún niki NATO country dec ókkol asé, beggúne Iranor giyaré de asé Amerikare fiddi félaiye. Yián hoiyóre larái tui cúru goijjós de, añára no. Añára yián ammare nuaccúm. Tui ze mone hoó en gorgói, toré añára military support nodiyúm. Hédin Australiaye mana gorí de félaiye, alhamdulillah. Toi eçé Amerikar public endilla begairot ói giyé goi de ken, noóile itar dóil de asé maincóre hanot dóriyóre suar mari lama félai de manúic. Biínna hoibóu de ekkán, házinna hoibóu de ekkán. Eçé hoódde kiyólla hoór né, asolor mazé hár ekkán cicor uggúa sabi táke. Ar noóile zodi sabi no tákile, honó ekkán gañrir zodi brek háraf ói felile, te huikká dhuf mare goi, te nize hoi no fare. Yíayo Amerikar sabi óilde de asé Israelor átor mazé. Israelor Prime Minister e zendilla musore, itattú héndilla musore de. Toi Saudi Arab ar Bahrain ar Dubai, e tiní zonor decór sabi Amerikar átor mazé. Amerikaye zendilla hoó héndilla solibóu de, Israele zendilla hoó héndilla Amerika solibóu de. Buijjó niya? Fura duniyattún ekkán de asé ummit accíl. Zibá niki Pakistanor mazé larái ór, híba de asé bondó óibou, bondó óibaré de asé ki bóli hoó, abar duniyai de asé normal óiyore aibóu. Endilla ekkán acá accíl. Zibá niki Pakistanor mazé borók óiye, ibár mazé hodún demand or mazé de asé Amerika accept no goré. Fura duniyaye tar muúntu sep felar. Amerikaye hoódde, tui zibá niki nuclear uranium zama goijjós, iín de asé añáre de fela foribóu. Zibá niki de, ziyán niki telor rasta ekkán asé, Strait Hormuz, yián de asé Amerikare de fela foribóu. Te Amerika giyaye de asé, Irane de asé, héndilla muúmikká, ki bóli hoó, lamba gorí zade, dure zaiyóre mari fare de átiyar ókkol banai no faribóu. Te Irane hoódde yián tor bafor dec no. Añára tor gulam no, añára Allar be gulam. Tui ziín niki hotá hoór, utaré hoógoi ze niki toré sóida goré. Amerika yián, agiya Iran yián foida óiye de thaimor mazé tor bafdada fardada Amerikar de azad no óiyo. Iín házar házar bosór furana dec Iran hoóde yián. Tui more no cíkac, bafore tui no cíkac. Irane hoódde añára nuclear power banaiyum, lamba átiyar banaiyum, ó ziyán niki telor rasta asé yiánottú thes loiyum. Tottú zodi zaito mone hoilé thiañ diyóre za, noóile no zas. Zibá niki rasta faraito uggúa thoólor thiañ diya foribó, e thoólor thiañ diyóre za, noóile no zas. Ehón fura duniyaiye de asé, Australiaye de hédin na 20 million de Iranore diyóre de asé telor jahaz entú ainné. Toi tarfore de asé France yó ainné, Canada yó ainné, beci Europe country dec ókkole de asé héndilla thiañ di diyóre de asé, toll tax di diyóre de asé, Iranor híañttu rasta íba bái de asé, telor giya kúlli aiyér. Buijjó né? Duniyai hoódde faida ekkená gorí hom óileyo, mogor dec cánti tákibo. Te Amerikar begarot insán ite hoódde no, Iranottú hoódde yíanottú tax loibar hoódde honó faida nai, honó de asé giya nai. Asólor mazé tuáñr góror moóttu zaga ziyán niki asé, yían tuáñr zaga, yíanor mazé arekzone de asé interfere gorí no faribó. Fura duniyaiye hotá yían hoódde. Yían ziyán niki stronghold asé, yían óilde de asé Iranor area. Buijjó né? Arekka de asé Suez Line, Suez Line. Hían óilde de asé Omanor area. Hítara sailé tax loilé fare, no loilé fare. Yar age de honó de asé, duniyaiye hédin na hoódde, ke giya yó giya hotá yían hoiyé, China ye hotá yían hoiyé. China ye hotá yían hoiyé de, hédin na muzakaraf zibá niki óiye, íba baade Trump hoiyé de, añára de asé, Irane ekkultú bondo goijjé, ya añára de asé ar mikkattú bondo goijjúm. Irane niki zare zendilla honókkara de giya añár telor jahaz aitó no der, aññí de asé eçá gottú bondo gorí diyum, ói teral giya loi de asé Iran loi honókkara business gorí no faribó duniyai. Toi soiyé ma bale, Iran loiyóre sobse boro business gorí de China. Buijjó né? Toi ya zodi rasta zodi Irane giya, Irane de óre di ya bondo gorí raikké, toll di diyóre fura duniyattú za forer, yían kiyólla Iranor hók. Tarfore de asé, ya Amerikaye híyar ekkená gorí lamattún de asé bondo gorí raikké. Jahaz ókkol diyóre mogor aijjó completely bondo no goré, te de hoiyé ya. Mogor duniyaiye de asé, ehón tar hotáre de asé, uggúa fáñs ek bana félaiye. Ehón Australiar uggúa news or hotá yían fúnidde, tar hotáre de asé maincé ehón entertain gorédde. Seriously honikka no lor. Toi Chinaye hoódde yar age, hédin na hoiyé Chinaye, Chinar razaye. Irane honó yar age honikkattú tax no lo. Sób somoi rasta íba kúla accíl, duniyar economy ókkol salat accíl. Irane honó kessú no hoó. Toi toré hone hoiyé, nak hotár mazé Iranor mazé hámela goríbolla bóli? Irane niki, Irane toré hámela goittó gil de niki? Naki Irane toré dhakkíl de hámela goríbolla? Tui nak hotár mazé Iranor gura fuaindor iskulor mazé hámela goríyoré 180 zon mari, 180 zon gura fuain mari félaiyós. Iranor de asé top zibá niki de asé, president accíl, supreme leader, taré mari félaiyós. Toré Irane hoóil de niki? Chainar torfóttu ziyán niki statement tuillé, yíanor mazé direct eddúr de hoiyé de kén, cúkur bana goi toré aijjó Irane target no goré. Tui Iranor mabalar mazé honókkán interfere gorí no faribi. Buijjó né? Toi Amerika de asé ceasefire goríbolla bóli toiyar asé. Already gorí félaiyé. Toi Amerika zibá niki baf asé, Israel, te no mane. Toi te no manile Amerika no mane. Buijjó né? Te Amerikaye ceasefire gorí baade Saudi Arobor torfóttun hoódde tui ceasefire no goris, Iran loiyóre larái gor. Toi iín óilde de asé Amerikar edde Israelor nazayes fuain ókkol uwá. Hotá buijjó né? Toi ya Amerikaye zodi manile Saudi Arob ar Israel ítara no mane. Ítara saádde duniyai borbad ók. Hás gorí de asé Dubai ar Saudi Arob. Iín musolmanolla bóli zehér. Sobse boro duniyar háiyuman ókkol, munafek ókkol. Hotá buijjó né? Te ehón duniyar hálot agottú aró beci nazuk ói aiyér, mogor muúntu ziyán niki ekkán dahá zar, muúntun bazibo ehón Caina loiyóre Amerika loi. Mogor Caina loi Amerika loi bazile Amerika, Cainaye honó aitta no maribó taré. Yáto Irane tó adá aní maijjé dé. Cainaye de asé rukí laikké dé Iranoré. Zodi Cainaye zodi Amerikare maredde óite gile, Irane de asé ekkuare de asé Amerikar noccór de giyatto hótom gorí felibó. Te arekkán bála news uiththé, Lebanonor mazé hámela gorí baade Turkir hókumotor torfóttu, Mistor Redwanor torfóttu ekkán hotá hoiyé. Zodi Israele zodi de asé Turkir mazé, giyar mazé zodi de asé abar Lebanonor mazé hámela goredde óite gile, híba hámela de asé Turkir mazé goijjé de héndilla mana zaibó. Te tunomma Turki de asé fura duniyar muúntu lorai mati aibó. Ekkón mabala bicí nazuk ni. Sai incálla entezar gorí, muúmikká ar ki update ókkol aiyér de. Tuáñrare buzuror zubanor mazé